So dyna fe, gadael yr adran B. A gawn ni weld siwt neith Daisy Does It. A fe, neithi, fe. Yn fuan, ond i ganol yr prif gylch ar hyn o bryd sydd wedi rhannu mewn i 3 a ni'n dala diwedd dosbarth y ceffylau Rhanfrid. Ebol, Eboles neu Adfarch rhwng 2 neu 3 o oed o dan 148 cm. Y ponis fi'n gweud. Mae'r ceffylau Rhanfrid i fod yn syml yn cael ei rhannu yn adrannau poni neu ceffyl. Dyna beth ni'n gweld ar hyn o bryd. Wedi cael yr dosbarthu yr ebol blwydd i'r poni a ceffyl a ni nawr i'r trydydd dosbarth am yr ebol Eboles neu Adfarch rhwng 2 neu 3 oed. Ni'n gweld tryndod Celtic Lord fyna. Wedi dod i'r brig. Yn eiddo i Liz Hampson. Liz Hampson, Brwgfel Celtic Ail y tad, Telynau Capri yw'r fam. Brwgfel Celtic Ail wedi ennill fyd fi'n caru yn y cylchyn. Mae'n mynd yn bert yn dweud. A dyma ni, enillydd y trydydd dosbarth yn y ceffylau Rhanfrid y flwyddyn hyn i Liz Hampson, Tryndod Celtic Lord. Y gorau o'r Ebol, Eboles neu Adfarch rhwng 2 a 3 o oed. 116 in the Welsh Part-bred. In first place we have 1365, E.A. Hampson, the Tryndod Celtic Lord. In second place, 1376, BC and C.E. Thomas, Mount Pleasant, Tanzanite. In third place is 1377, M.E. Tampa.